Moin moin Leute, ich bin Lilikumpus Brain oder einfach nur Janik und begrüße gerade dich zu einem wundervollen neuen Part Life is Strange Before the Storm. Wir sind das letzte Mal genau hier stehen geblieben. Kind of fun. Und öffnen jetzt die Kiste mit hoffentlich dem ganzen Geld, was wir benötigen. Das ist kein Geld. Did little Drew beat you up too? Jackpot. Nice. I'm kind of good at this. Eine Menge Geld. Genau, ich würde das wieder zumachen. Was ist, wenn der jetzt reinkommt? Wir wären so heftig am Arsch. Okay. Got the money. Time. Fuck. Hey, Elamon. Chloe? What are you doing here? Cool story, bro. Ich suche Drew, ist das Einzige, was wir sagen können. I was looking for your brother, but he's not here, so. Why? Bro, we gotta go. What are you doing here? Fuck! Doesn't matter. Mikey, get your stuff, let's move. Drew, relax. Slow down. Uh-oh. Shit. Wer ist er denn? You're making me think you're nervous about something. Was ist los? Drew, what's going on? Don't worry about it. Stay in here and don't say anything, little brother. Das hat was mit den Drogen zu tun. Don't open the door. You know what's going on? Damon. You shouldn't have come here. School's Damon. Not the place for this. Really? Where is the place to collect my fucking money? Shit. I told you, I don't have it. Sales are down, man. Nobody wants to get high right now. But look, it's spring season. We just started two-a-days. Those are gonna kill us. I'll be able to sell all the oxy you've got. Drew, you owe me a grand. Where is it? I said I don't have it right now. I heard about your dad's job, by the way. Tough times. Fuck. Yeah. Bet a grand would mean a lot to him right now. Where's my money, Drew? I don't know what you expect me to do. I can't just make money appear out of thin air. I want my fucking money! You don't have to hit me, man. I'm gonna... Where is it? Please! Just give me 1 week! You're just going to lie there? I thought football players were supposed to be tough. Sorry to have to do this, kid. No one steals from me. No one. Fuck. Fuck. Damon das Geld geben, bei Mikey bleiben. Boah, ist das schwer. Das Ding ist, wenn Drew das Geld Damon geben wollen würde, hätte er es getan. Er hat ja das Geld. Es liegt in seinem Safe. Er möchte es ihm nicht geben. Und er hat gesagt, wir sollen nicht die Tür aufmachen. Das heißt, wir würden, ohne dass er es will, sein Geld weitergeben. Ich meine, wir glauben es gerade, das ist viel schlimmer eigentlich. Aber vor seinen Augen... Ich will bei Mikey bleiben, ohne Scheiß. So schwierig das klingt. Your brother said to stay inside. It'll be okay, Mikey. It'll be okay. Damn, you are one tough kid. Fuck you. Yeah? Well, what about this? Good luck running on that knee now. Bye-bye, football. Well, I'm done. Get my money. Or maybe it'll be your little brother I talk to next. See you soon. Boah, das sind diesmal wirklich echt schwere Entscheidungen, Freunde. Ohne Scheiß. Drew! It's okay. I'm okay, little brother. Thank you, Chloe. Thank you.
wenn ich ihn da so sehe und sehe, in was für einer Scheiße der steckt, will ich dem eigentlich echt nicht das Geld wegnehmen. Echt nicht. Fuck, Mann. Was machen wir? Ihm das Geld geben. Ohne Scheiß. Hier. It sounds like you could use this. You took this from my locker? Frank asked me to. I didn't know. I'm sorry, man. My dad. He needs this money. Way more than that asshole does. Thanks. Drew, you need to get to the hospital. Don't tell anyone about this, okay? Yeah, no. No way. What? What are you going to do? About Damon? I don't know. One day at a time. I hear you. Auch wenn wir uns echt reingegangen haben, dieses Geld für Frank zu kriegen, das ohne Scheiß. Das dann noch durchzuziehen, ich krieg's nicht übers Herz. Echt nicht. Krieg ich nicht hin. Das müsste man mal in einem gesonderten Playthrough machen, wo man einfach gar kein Herz hat. Dann kann man es vielleicht tun. Aber da kann ich nicht drüber stehen. Echt nicht. Das fuckt mich ganz schön over. Anglizismen. Yeah. Stimmt, müsste jetzt gleich nicht auch der Sturm sein? Nachdem wir Frank sagen, dass wir sein Geld nicht haben? Hä? Und wir wollten uns ja mit Rachel treffen. So ein Waldbrand ist echt heftig. Shit. Bereiten sich alle darauf vor, auf ihre große Rolle. This day has been so messed up. At least I can talk to Rachel now. Wenn du sie hier hinten findest. So, Steph. Danke, das werde ich. Sag Bescheid, wenn ich irgendwie mehr helfen kann. Chloe, Steph hier. Ich bin auf dem Weg zum Krankenhaus. Mike hat mir erzählt, was passiert ist. Armer Drew, ich stehe immer noch unter Schock. Danke für das, was du getan hast. Scheiße, freut mich, dass du hinfährst. Sag Bescheid, wenn ich irgendwie mehr helfen kann. Danke, das werde ich. Mr. Keaton. Hey. Sup, Mr. Keaton. Why, if it isn't the muse of the Blackwell Drama Department. Tell me, young lady, do you still believe true love is a lie? Nein. I don't know. I guess the whole point of love is to leave yourself open to... whatever happens. Indeed. That is an art many of us attempt and precious few master. Budding dramaturge. May your propitious appearance counteract the tragedy of Stephanie Gingrich's sudden recusal. An emergency, she says. Ward. Stephanie was our lion of the light board, but platitudinal though it may be, the show must sojourn forth. That dude is... weird. Schon ein bisschen. Oh, krass. I've already seen what happens when Rachel plays with fire. Rachel plus swords should be fun. So. Did Doug dig Dana? Hey, Dana. Did Doug dig David's garden? Or did David dig Doug's? Did Doug dig How David's if I garden? Know? Or did David... Did Doug dig David's garden?
After all the work Steph did, it's amazing that she would drop everything to be there for Mikey. Hat echt eine Menge dafür gemacht. Wer bist du? Hayden! Hey! Hey, break Hayden. A leg. Address me as Ferdinand, good lady. Fick dich doch, Ferdinand. All right. Hey, Ferdinand. Sup, Chloe. I mean, sup, fair maiden. Great, method acting. Really? Thanks. Sehr schön. Ist Rachel hier drin? Changing tent. Oh Gott. Thanks, but no thanks. Okay. Wollte ja nicht noch Nathan drin treffen. Hier hinten könnte aber Rachel sein. Rachel! Wie läuft's mit deiner super langen Besorgung? In Drews Zimmer ging verrückter Scheiß ab. Richtig übel. Oh nein, geht's dir gut? Willst du darüber reden? Ja, später. Mach dir keinen Kopf, bis das Stück vorbei ist. Ich bin hinter der Bühne. Super, bin auf dem Weg. Ah, okay. Dann ist sie noch gar nicht hier. Um das Zelt zu betreten? Ja, warum nicht? Ah, wir wissen jetzt ja, dass Rachel nicht hier ist. Warum gehe ich dann eigentlich rein? Was macht Victoria da? Hat die was in den Tee gekippt? Ist das ihr Scheiß Ernst? Die kippt was in den Scheiß Tee. Du blöde Sau. Das ist doch nicht ihr Scheiß Ernst. Whatever that was, it was shady as shit. Mm-hmm. I need to find whatever Victoria slipped into that drink. Yep. Ich habe gerade mit Damon gesprochen. Er meinte, er musste deutlich werden, hatte ich nicht gesehen. Was ist los? Hast du das Geld gefunden? Price, wo ist das Geld? Das ist ernst. Hör auf rumzualbern. Wenn du nicht tot bist, antworte. Wir treffen uns morgen mit Antworten. Oh, fuck. We're pretty, pretty fucked. Was steht denn da auf der Notiz? Adding putting on makeup to the long list of reasons I wouldn't be caught dead on stage. Wollen wir noch hier mal einmal kurz reingucken, wa? Victoria wird das bestimmt lieben, dass wir das gerade einfach so ausleeren. Pillen! Will you look at that? Muscle relaxers? Pharmazeutika? Okay. Hurry now, before your tea gets... What are you doing here? This area is for cast and crew only. Dann wollen wir dich mal bloßstellen, wa? Bin für Rachel hier. I'm here to support Rachel. How nice. I want to make sure she's relaxed before the show. Whatever. Trink nicht den Tee. Oh, Rachel Amber. It was customary among the thespians of ancient Greece for the understudy to offer hot tea to the lead actress on opening night. As a way of showing appreciation for her tutelage. It is in that spirit that I offer you this beverage. May it help to reveal the essence of your talents for all to see. Wow. That, thanks. Rachel Vaughn, Victoria ablenken. Rachel Vaughn. Also weiß ich nicht. Nicht, dass sie dann sagt, ach, Chloe, ich weiß doch schon. Victoria ablenken wäre auch gut. Rachel Vaughn. Wait up, Rachel. Bitch, dosed your tea. Excuse me? How dare you? Victoria, could this possibly be true? Of course not. A dropout Chloe is clearly directing her misplaced anger at me. Mm-hmm. I'm sorry your life is a mess, but it's not my fault, okay? Chloe, Victoria is my friend. She would never do anything. Ist das dein Ernst? Dann sollte sie den Tee trinken. Then she should prove it. Drink the tea. What? I wouldn't dare insult Victoria's integrity like that.
Then again, if that's what it'll take to convince you that Victoria is a good and caring person, fine. Come on, Vic. Put dropout Chloe in her place once and for all. Ich glaube, Rachel schauspielert gerade mit uns zusammen, dass wir gegen Victoria sind. Oh, happy? So happy. Ugh, whatever. If you're done accusing me of things, I'll just be on my way. Bitches. Wow. Saved my ass again. Price. All in a day's work. And this has been a particularly batshit crazy day. Oh, hey. That's mine. The gloomiest shirt of the bunch. How did I know you were gonna pick that one? I guess Prospera knows all. Sweet Tarnation, we're ruined. The show is ruined. That was quick. My was dear ist young artists, a misfortune most unkind has befallen us. Juliet is waylaid. That infernal inferno is the culprit, closing down the roads and robbing us of our Ariel. Would that she could but manifest on her master's whim as a true spirit. Alas, devoid of an understudy, the situation is a dire one indeed. I'm afraid we may have to cancel. Wir können noch einspringen. Truly, we are a cursed lot. Even my prodigious imagination cannot conceive of a worse turn of fate. Ha! War wohl was im Tee, hm? Touché. Gut gekontert. Ja. What? No. Mr. Keaton. No. Chloe could step in for Juliet. No fucking chance. At least until the road's clear. The romantic. She's the right fit for Juliet's costume. She is indeed. Tell me, my dear, have you ever acted before? Hell no. Nein. She's being modest. We play improv games all the time. And she's fantastic at it. My dear, what if I told you that the entire fate of the production rests upon your slender shoulders? I'd say you're super fucked. Chloe, please. For me. Damn it. Schöner Übergang. Großartig. I can't believe Rachel's talked me into this. Okay. I seriously have to memorize all of this? Thanks, Rachel. Scheiße, soll ich mir das echt alles merken? Boah, das krieg ich nicht hin. Sag mir, durch höchst seltsame Fügung hat Fortuna unsere Feinde an diesem Strand geführt. Prospera wirkt Schlaf auf Miranda. Frage jetzt nicht weiter, du neigst zum Schlafe. Wir sind Ariel, ne? Auftritt Ariel. Okay. Heil, große Herrin und Meisterin. Heil, ich komme, um deinen Weg zu dienen. Ich entehrte das Schiff des Königs. In jeglicher Kajüte sprüht ich Verderben. Der Schwefelkampf, das laut Krachen schien dem mächtigen Neptun. Ey, das krieg ich niemals im Leben hin. Meine noble Meisterin. Well, this will be cool. Chloe, die Aufführung fängt an. Wir haben tolle Plätze. Wo bist du? Oh, du wirst schon sehen. Der wird Augen machen, Alter. Ey, der wird sowas von Augen machen. Das hatten wir eben schon. Steph is mocking me from afar. Hier geht's raus. Okay. Sehen schon ziemlich cool aus, muss ich zugeben, ne? Eine Notiz. Was haben wir da? Looks like I'm late. As usual. As usual. So, wir können entweder vorne raus oder hinten raus, ist komplett egal. Hauptsache, wir gehen raus auf die Bühne in unser Verderben. Chloe und Schauspielern, ey, das ist wie Schuhe als Kopfbedeckung tragen. Echt komisch. By accident, most strange. Bountiful fortune hath mine enemies brought to this shore. Here. Cease more questions.
Thou art inclined to sleep. Tis a good dullness. Hätte ich mir echt den Text merken müssen? Fuck me. I know thou canst not choose. Come away, servant. Come. Ah, shit. I'm on. That's you. I am ready now. Get up there. Approach, my Ariel. Come. Damn it. No problem. I've got this. I just walk to Rachel and say my line. Scheiße, ich weiß doch nicht mal, wo ich sitzen muss. Stein, Kiste. Hey, I sat here yesterday. Hey, hier stand ich gestern. Rachel. All hail, great mistress. I come to answer thy best pleasure. Most fearless, generous spirit. Hast thou performed to point the tempest that I bade thee? Ich schuf einen Sturm, ich entehrte das Schiff des Königs, das habe ich gelesen. I boarded the king's ship. Ich hätte das besser lesen müssen, fuck. Cabin, I flamed amazement. The fire and cracks of sulfurous roaring, the most mighty Neptune seemed to besiege and make his bold waves tremble. My brave spirit, who was so firm, so constant, that this coil would not infect his reason. Not a soul. The king's son, Ferdinand, was the first man that leaped from his ship and cried. Die Hölle ist voll, die Hölle ist los, die Hölle ist hier. Die Hölle ist hier! Cried, hell is here, and all the devils are here, because hell is here. Close enough. Fuck! But are they, Ariel, safe? All right, I guess this is when I'm supposed to walk somewhere. Was? Schiffswrack? I'm definitely supposed to do something with this. Chloe, stand here. Oh Gott, die hat uns sogar eine Notiz geschrieben. Wie süß. Ich liebe Rachel. Point. Not a hair perished. And as thou badest me, I have dispersed them about the isle. In Truppen oder in Gruppen? Nicht in Suppen. In Truppen. In troops. Bravo. Ariel, thy charge exactly is performed. Oh, God. But there's more work. More work? Is there more toil? Let me remember thee what thou hast promised. How now? What is't thou canst demand? Freiheit, Gleichberechtigung, es reicht. Freiheit. My liberty. Indeed. Indeed. Thy liberty? Yes. Nay, this most of all I will not grant. That's not her line, is it? What's going on? Ich glaube, wir improvisieren gerade. Nichts sagen. I never said how dearly I hold thee. My habit's been to keep my soul well draped. Most loyal spirit, companion, and friend. Is acting in my service not replete with excitement, amusement, and delight? Of course, mistress. Most truly it is so. Mr. Keat, they're way off script. It's magical. Then why, I pray you, wish you to be free? Aufregung ist nicht Glückseligkeit, Aufregung vergeht. Excitement's a mere counterfeit of bliss. These storms and these adventures, I prefer to know thou still cared for my plainest self. I have thee in my grasp. I will not bend. I will not see thee flying forth alone. The envy
would be more than I could bear. Dann komm mit mir. So come with me. Is that not in thy power? Spirit, take my hands. Most faithful friend, for but a little longer I beseech. Continue in thy service to my schemes. And when they are complete, I swear to thee, we shall fly beyond this isle. The corners of the world are mere prologue. I'll seek to make thy happiness so great that e'en the name of liberty is forgot. What sayest thou to my most hopeful wish? Say yes! Yes, I am most pleased. Your duty done for now, so go forth hence with haste. I've work to do. Thanks, Chloe. Well done. An admirable effort. And the ending, absolutely transformative. I am humbled. No problem. Wow. What the hell just happened? Was that real? Das war verrückt. Come on. We'll visit Caliban, my slave. Tis a villain, sir. I do not love to look on. He does make our fire, fetch in our wood. What ho! Slave! Caliban! Come forth, I say! On! Oh. As wicked do as e'er my mother brushed. Thou poisonous slave, got by the devil himself, filth as thou art. I have lodged thee in mine own cell, till thou didst seek to violate the honor of my child. Shit. He's crying. Fetch us in fuel, and be quick. So, slave, hence. Oh, scheiße. He's choking. Fuck you. Was wird das denn jetzt? Where should this music be? In the air or the earth? Oh, thank God. This play is super intense. Yeah. What is it? A spirit? It carries a brave form, but it is a spirit. No, wench. It eats and sleeps and hath such senses as we have. I will resist such entertainment. Put thy sword up, traitor. Wow. Do you love me? O heaven, O earth, bear witness to this sound. I, beyond all limit of what else in the world, do love, prize, honor you. His tears run down his beard, like winter's drops from eaves of reeds. Go release them, Ariel. My charms I'll break. Their senses I'll restore, and they shall be themselves. Now my charms are all overthrown, and what strength I have's mine own. Pray, release me from my bands, with the help of your good hands. Das war schon ganz schön groß. Nicht schlecht. Nicht schlecht, Mann. Wir müssten ja eigentlich auch noch auf die Bühne laufen und uns verneigen. Ah, da sind wir sogar, oder? Nee, das sind nicht wir. Mr. Keaton. Komm schon. Geh auf die Bühne. Wasn't that fun? You're so dead. Yeah? How dead? Hella dead.
wirklich super cool. Oh nein. Was macht sie denn schon wieder hier? Das darf Rachel auf jeden Fall nicht sehen, dass sie da war. Wow, okay. Sehr intens auf jeden Fall. Sehr, sehr intens auf jeden Fall. Puh, okay. Das war das Schauspiel. Ganz, ganz großer Teil von dieser Episode. Ich bin sehr gespannt, was jetzt noch alles kommt. Freunde, wenn es euch bis hierhin gefallen hat, lasst gerne einen Daumen nach oben da. Schaut hier mal einmal bei Patreon vorbei, ist in der Beschreibung auch verlinkt. Oder wenn ihr da vorne auf das Bildchen klickt, das sind meine Patronen. Danke an euch und danke fürs Zusehen. Bis dann, euer Brain, Tiddly mit Ü. Kaprrr.